Okay, so तिमीहरूको अर्को alphabet रहेको छ W and your 25 seconds starts now. W बाट name, place, animal लेख्नु पर्यो. यमन बाट फेरि स्टार्ट गरौँ न. विलियम okay. अनि प्लेसको चाहिँ WAN के लेख्दै थियो प्लेस मिलेन Place मिलेन. Okay, 10. एनिमल रे Animal. एलोभेराले काम गर्दैछ एनिमल थिङमा वाटर Water. Okay, so you get 30. Marika, सबैको 30 छ. Yaman, you have 20. फेरि 10 ले गर्दाखेरि you have to drink that shot again. 1, 2, 3. Woo! Okay, done. Congratulations, Yaman.